Kua huraina e te kaiārahi o te taha āpitihana e Chris Hipkins tōna rārangi tāngata ka noho hei āpitihana whakatutū i te puehu ki te kāwanatanga tūhono. Tokoono ngā wāhine, tokowhā hoki ngā tāne ka noho hei mātāmua. Ko Willie Jackson te Māori mātāmua kai te tūranga tuarima, ko Kelvin Davis tērā kai te whakaaro tonu ki ōna ake, ōna ake whakaritenga ā muri ake nei, whai muri i tōna hinganga ki a Mariameno Kapa Kingi nō te Pāti Māori. Ka mutu ko Cushla Tangaere Manuel ka noho ki te whiore o te rārangi. I tū mārō mō tōna rohe me nā waihotanga urupatu. Well it just reflects the fact that um, as in keeping with almost every um, you know, past precedent, brand new MPs tend to start um, as, as sort of the last on. Koia anake i noho toiora mai nā naunga a te Pāti Māori. I've been in opposition before, that's a matter of record. I've seen MPs from some of the lowest rankings make some of the biggest contributions um, to the opposition effort. Ahakoa te kī he tauhou ki te Pāremata e tū mārō ana i runga i te marae, me te maha o nā rūnganga, kura kaupapa, irirangi Māori, hākinakina utukore, kaiwhakahaere matua o Ngāti Porou Tairāwhiti Uniana Whutupōro. Mōhio mātou ko ia he whetū mō te Tairāwhiti me Ngāti Porou, kaua e wangawanga, kei te pai a Kush i tēnei wā. Ahakoa kei te rārangi 38 te mema mō te rohe e mau tonu ana i nā poke huripari, ka tū hei waha kōrero mō nā tūruhi, whakamanuhiri, ngahere, me te whakamāuitanga. What did um Jan Tinetti do? You dropped her from six to ten, you know, moved Kieran up nine places, you even moved Ginny up eight places despite the bullying allegations that. Ahakoa nā piki me nā heke o te ao tōrangapū, he maha nā rerekē ki te tū ā-kāwana ki tērā o te tū ā-pitihana. No illusion though that we've got a big job ahead. We've got a job to do and I'm really proud of the members who've been put in there, five Māori members in the top 20 and we're, we're united in terms of our strategy going forwards. A line-up that is going to hold the coalition of chaos to account over the next three years. Inā te rā tuawhā, kei hea mai te whiu tōrangapū i roto i te toru tau. Tini Molyneux, Te Ao Mārama.